Ditahan ako guys, bahan yung bagay jualan mangka. Guys, abo kayo siya ang gang sabay karapin siya na o gang ibong guys. Ko ni bupang pang sa ni bede go peraya pang murama tangsa buma khoro sa ni besabe tiro sing le yo hani bes ti prasa ti pra amani besa tibra amani besa kana borotong mani seng boro sok pai kya sing sa sa ku so ge ni to la ge la kya borotong mani seng boro sok pai kya sing sa sa ku so ge ni to la ge ti prasa Tibra amani besar